Parlamentu Nasionál husu instituisaun FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, atu regula aktus husi membru sira ne'ebé kontinua halo agresaun fíziku ba sidadaun sira. Liuhusi plenária tersa-feira ne'e, deputadu bankada Fretilin Dário Madeira hateten, instituisaun F-FDTL tenke eduka nia soldadu sira hodi sai lutu di'ak ba nasaun no povu tomak. Iha loron 19 fulan Outubru tinan ne'e, membru F-FDTL ida ho naran inisiál HH halo agresaun fíziku ba kondutór ida iha munisípiu Viqueque, enkuantu sidadaun ne'e la iha problema privadu no la koñese membru F-FDTL ne'e. Instituisaun F-FDTL nia soldadu sira balu tun moruk. Tenke tau atensaun mós ba ida-ne'e. Iha dia 19 fulan Outubru ne'e daudaun, soldadu ida ba iha munisípiu Viqueque ba halo problema ne'e ho farda kompletu. Até motór ne'ebé nia uza ne'e, ha'u hatene ne'e la'ós motór Forsa Defeza Timor-Leste nian. Nia hasai hotu nia sala matríkula ho farda kompletu nia ba buti. Ema nia karton. Ema la hatene ke problema, tanba ema kole ke le ke momentu ne'ebá. Ha'u sei, tau ke motór rasik ke buti nia karton. Até nia uza nia hapus sala sai, nia oma hakarak Viqueque ke lae. Jadi durante ano la, ano pasu fim de semana de'it. Soldadu ne'e inisiál HH. Depois de ida ke ha'u la atende to'o agora. Ha'u jenerál nia sobriñu. Piór liu, ida-ne'e la merese ser soldadu. Ha'u jenerál nia família, ha'u veteranu nia família. Labele tanba família veteranu, família jenerál, família komandante nian para ó bá uza fali ida-ne'e, ó bá nia sense. Ne'e sala boot. Ha'u-nia leitura mak ne'e, obrigadu. Aleinde ne'e, deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto dehan, akontesimentu ida seluk iha Batugade, iha loron 11 fulan Setembru liubá, joven sira balun halai atu salva an husi konfrontu, maibé ikus mai hetan fali pankada husi membru polísia no militár sira. Iha dia 1 de setembro, akontesimentu ida iha postu Batugade. Problema entre joven sira, halo problema iha ne'ebá. Maibé atendimentu ita-nia polísia, iha postu Batugade nian. Inklui mós membru polísia militár balu ne'ebé mak halo atuasaun ba problema ne'e. Klaru di'ak. Ita-nia joven sira halai ba iha ne'ebá atu salva an, maibé to'o iha ne'ebá, liur liután. Sira hetan fali pankada husi ita-nia seguransa sira. Husi ita-nia polísia, membru polísia militár ba. I ita-nia joven sira ne'ebé mak hetan atuasaun ne'e mós, PNTL nia oan mós. Polísia seguransa nia oan. Ha'u la hatene atendimentu ita-nia polísia militár, PNTL, polísia militár. Akontese iha Batugade, i PNTL Batugade ne'e, voluntáriu ona, vítima suspeitu sira ne'ebá iha postu ne'ebá. Agora polísia militár, polísia militár ne'ebá, ba iha postu ne'ebá. Depois PNTL haree. Ida-ne'e baru lia. Ne'e kona-ba ne'e. Ne'e husu ba iha Ministru Defeza, Seguransa, haree mós ba iha ne'e. I haree mós, husu mós ba iha jenerál. Forsa nian, haree mós ba iha. Atitude de membru pesoál de forsa jenerál. La lei. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Aderito Hugo da Costa hateten, governu sei enkamiña asuntu ne'e ba Ministériu Defeza hodi rezolve situasaun ne'e ligadu ho aktus husi pesoál polísia no F-FDTL. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.